Yo, apalagi bersama Kistiawan unboxing Sony Z3 Z3 mulus krum tuh mantap coy. Sony Z3 Batam ya, harga 18 kalau mau. Pada beli yang baru, ini kayak baru. Wis, tapi cek loh, dia bisa ke sana. Bisa tadi ya. Wih, mantap lah. Kita tes kamera yuk. Wih, terang wih. Tapi mantap nih Z3. Astaga, apa juga nih. Yang 32 nih. Memori 3 GB nih, 2,7 kosong pakai. Wih, banyak kali. RAM 3, internal 32. Ini yang Docomo ya, Sony Z3 Docomo, kayak Sony Global. Lihat Docomonya di sini tentang ponsel nih, serinya D6653. Kalau yang global D6605. Oke. Kalau mau cariin pun yang ini aja lah, beli baru harga segini, paling dapat RAM berapa. Mantap lagi, warna krum. Oke, terima kasih, sampai di sini. Assalamualaikum.